Late nambat 109. Thukkik ding ngetna. Tang 1na. Keima hong phat Pasian aw, dai dide in om kei in. Tang 2na. Bang hang hiam cih leh migilote le zuau thugente keima langah hong pang uh a, keimah hong gensia-in zuau thu bekbek genin nei uh hi. Tang 3na. Amaute in muhdahna kamte pau-in kei hong gensia uh a, thu om lopi-in kei hong langpan uh hi. Tang 4na. Amaute ka itna, amau adinga thu ka ngetsakna nangawn amaute in hong thukna-in kei hong mawhsak uh hi. Tang 5na. Tua ahih ciangin amaute in hoihna adingin siatna, itna adingin muhdahna tawh kei hong thuk uh hi. Tang 6na. Ama langah migilote khat pangsak inla, thusitna thuak dingin mawhna zong mipa khat paipihsak in. Tang 7na. Amah thu a sit ciangin thulelin puksuksak inla, ama thungetnate zong mawhna suaksak in. Tang 8na. Amah a khangtom henla, midang khat in ama nasep za ngah ta hen. Tang 9na. Ama tate pa nei lo hi ta hen la, a zi pen meigong numei hi ta hen. Tang 10na. Ama tate vak kawikawi-in khutdawhin ngen henla, a kisiasa amau tenna mun panin kihawlkhia ta hen. Tang 11na. Ama leibatna pa in a neih khempeuh man henla, khualmite in a om lai sunsunte sut ta hen. Tang 12na. Ama tungah migitna kuamah in lak kei henla, pa nei lo ama tate kuamah in hehpih kei ta hen. Tang 13na. Ama suan le khakte bei henla, khang khat sungin ama min maimang ta hen. Tang 14na. Topa mai-ah a pu a pate mawhna kiciamteh henla, a nu mawhna kimaisak kei ta hen. Tang 15na. Topa mai-ah tua mawhnate om omsak inla, leitung panin amah a kiphawkna bei ta hen. Tang 16. Bang hang hiam cih leh amah in migitna lah ding ngaihsun lo a, a zawng a cimawhte le lungsim kitamzan mite a sih dongun bawlsia hi. Tang 17na. Amah in mi samsia nuamsa hi. Ama tungah samsiatnate tungsak in. Amah in Topa, amah in thupha pia nuam lo hi. Kuamah in amah thupha pia kei hen. Tang 18. Amah in puan bangin samsiatna silh hi. Tua pen ama pumpi sungah tui bangin, a guhte sungah sathau bangin lut in kizelh ta hen. Tang 19. Tua pen amah a kituamna puan tawh kibang henla, nisima amah a kingawhna, kingakna kawngngak tawh kibang ta hen. Tang 20. Hih pen keimah hong mawhsakte tung, kei hong gensiate tungah Topa kiang pana thaman hi ta hen. Tang 21. Ahi hangin Pasian, ka Topa aw, na min na ngaihsutna tawh keima tangin hong pang inla, na itna kip hoih ahih manin kei hong honkhia in. Tang 22. Bang hang hiam cih leh Kei genthei-in ka cimawh a, ka lungsim tawng dongin hong nasak hi. Tang 23. Nitak lama nilim bangin kei ka bei a, kauphe bangin kei hong kisingkhia hi. Tang 24. An ngawina hangin ka khutte zaw a, ka pumpi sa zong kiam khinta hi. Tang 25. Kei amaute nuihsanin ka om a, amaute in kei hong muh ciangun hong lu peisan uh hi. Tang 26. Topa ka Pasian aw, kei hong huh in, nangma itna kip tawh kituakin kei hong hon in. Tang 27. Topa aw, hih pen nangma bawl, nangma khut in a sep ahihna amaute in theisak in. Tang 28. Amaute in kei hong samsiatsiat hen, ahi hangin nangmah in kei thupha nong pia ding hi. Ka langte zahhuaisak inla, na nasempa keimah hong kipaksak ta in. Tang 29. Kei hong mawhsakte in mindaina silh uh henla, puanza silh bangin amau maizumna tawh kituamcip ta hen. Tang 30. Topa tungah ka kam tawh lungdamna nakpi takin ka ko ding a, mihonte lakah amah ka phat ding hi. Tang 31. Bang hang hiam cih leh sihna dan a piapa khut sung panin a hon dingin micimawhpa taklamah amah hong ding hi. Late nambat 109, tang 1 pan 31. Dai dide in om kei in. Hih late sungah migilote le mikhemte danpia a, Pasian in thu a khen nading ngen hi. Hih thungetna ah leitungah thumanna tawh a kisep a, a hamphat nadingin midangte tungah siatna a bawlte thumanna tawh thu a khen nading ngen hi. Amau tawh kituak a thukhenna piakkikna in mihoihte dalna le migilote kidop theihna piangsak hi. Rom a lian 13 a neu 1, 4. Hilhcianna tom sim in. Laphuakpa thungetna pen siatna khempeuh susia a, leitung a uk dingin Pasian in a Tapa Jesu hong sawl ciangin hong tangtung ding hi. Mangmuhna a lian 19 pan 22. Late nambat 35, tang 1 pan 38. Hilhcianna tom sim in.